ke ta kopa re boihe modimo modimo rara o re hile di 10 commandments gore di obamele ntate re na le bo thou shall not commit adultery ntate o ra gore re tswe mo bathong ba banyetsweng ntate yaanong mathata a banna ba banyetsweng ba bata basadi ba rona mo rena modimo wa se se hella se ira mosuke mo di-relationshiping tsa rona re iphitlhela re tshologela mo manyalong a bone rra tota morena modimo wa me ke re bothe ba tase keng ba tshege dikgang tsa me modimo wa me ga se gore a ke na bokgoni ke gore hela talenta me a ya lekana mathata a bone ke re amen ne le re le ta hella kae le bana ba bannyane le ntekane dumela ntha batho ba modimo borre we mosadi o tshwana le flisi la ukwa ke motho o tshwantseng gore a tsewe soft borre kore mosadi o tshwana le motokwane hela motokwane ha o hitha mokgwa teng go nna le dimtsa tse di teng go tsa